Voilà, les animaux. On a dit, on va voir les différents lieux de vie des animaux. Les animaux, ils ont plusieurs lieux de vie. On a les animaux qui vivent avec nous à la maison, les animaux qui vivent à la ferme, les animaux sauvages qui vivent dans les jungles ou dans les safaris, et les insectes qui sont un peu partout. Et les animaux marins ou aquatiques, c'est des animaux qui vivent dans le grand dans des eaux, donc on peut les trouver dans les lacs, les marais et aussi dans les océans. D'accord, on va commencer notre leçon par les animaux domestiques. Domestiques ou on peut les appeler aussi les animaux de compagnie. Les animaux de compagnie. Ils nous accompagnent dans notre vie. D'accord? Les animaux domestiques هم الحيوانات الأليفة اللي يمكن أن تعيش معنا في المنازل. وقد تكون أيضا مرافقة لنا. C'est pour ça نعيطوا لها de compagnie. ترافق الإنسان في حياته اليومية. تكون رفيقة له. Les animaux de la ferme. Les animaux de la ferme. Voilà. Nous allons voir par la suite quelques animaux domestiques et de la ferme. Alors, installe-toi bien en face de ton ordinateur ou ton téléphone. Et suis avec moi, d'accord? Tu suis très bien avec moi et on compte pas sur maman pour faire la traduction. On essaye de suivre la maîtresse et écouter ce qu'elle a à nous dire. Et on essaye de comprendre. D'accord, mes chers enfants? Très bien. Le premier animal, c'est notre fidèle ami, le chien. C'est le meilleur ami de l'homme. Le chien, c'est le meilleur ami de l'homme. C'est l'animal le plus fidèle au monde. ماذا نعني بفidèle au monde؟ هو وفي الحيوان الأكثر وفاء للإنسان هو الكلب. بعدها عندنا القطط أو القطة le chat. Qui aime un chat aime tous les chats. الإنسان اللي يحب قطة وحدة يقدر يحبهم كاع. On peut pas aimer un seul chat. Il suffit في حياتنا تدخل قطة خلاص c'est bon. C'est à vie. Un lapin. أرنب صغير جميل. Un cheval. Un lapin, un chat, un chien, un chat. Les petits chats, on les appelle les chatons. Et la femme chat, on dit la femelle. La femelle chat, on l'appelle, c'est-à-dire la maman des petits chatons, on l'appelle la chatte. Donc le mar'a, ou le qitta, la chatte, le qit. Le chat, ou les ولادهم صغيرين نعيطوا لهم les chatons. Les chatons. كيما le chien نعيطوا له chien qui يكون mâle qui يكون ذكر. كي تكون مؤنثة تكون أنثى نعيطوا لها باش نعيطوا لها لا très bien la chienne. Et ولادهم صغيرين نعيطوا لهم les chiots, les petits chiots tout mignons. Lapin, la femme تاعو نعيطوا لها lapine. Cheval, il est très beau ce cheval. Un âne, حمار. Des vaches, une vache, un taureau. Ici, on a une vache avec ses petits veaux.
une vache et ses 2 petits veaux. Très bien. On continue. Là, on a la chèvre avec ses petits chevreaux de l'histoire. المعزة مع وليداتها صغيرين. هذا نعيطوا له العتروس بالعربية بالدرجة باش كيفاش يعيطوا له بالفصحى. L'essentiel en français نعيطوا له le bouc. D'accord? Un bouc, c'est le mâle de la chèvre. D'accord? هو الذكر تاع la chèvre, donc المعزة. Très bien. Hado, c'est une famille de moutons. Famille de moutons. De moutons. La femelle mouton, naïtolha, la brebis. La brebis. Le mâle, naïtolo, le bélier. Le bélier. Et les petits tawham, naïtolhom, les agneaux. Les agneaux. Des agneaux. Un petit agneau. وهاد لا فامي كومبليت كيكون نكونوا عائله كامل باباهم ماماهم ولادهم نعيطوا لهم دي موطون. D'accord? Vous voyez un petit peu la différence, il faut pas confondre. Un canard, des petits canitos كيكونوا صغيورين نعيطوا لهم دي كانيتو. une oie نطقوها كيما عندنا W A, la consonne W et la voyelle A. Tous les une syllabe. La prononciation. Wa, une wa. Ça se t'écrit O, I, E. O, I, E. D'accord? Des? C'est quoi ça, Samy? C'est quoi ça? C'est pas des canards, ça. C'est des poules. C'est des poules et des poussins. C'est des poussins. Cygnes. Des cygnes. هذوما اللي حكيناهم في القطة تاع البطة القبيحة. كي كانوا صغيورين هذوما كي يكونوا صغيورين يكونوا ماشي شابين كي يكبروا يولوا بزاف شابين. D'accord? شوفوا شحال يولوا شابين. Donc un cygne quand il est petit, on l'appelle des petits cygnos. Ils sont pas beaux quand ils sont petits. Par contre, quand ils grandissent, ils deviennent grands et matures, ils deviennent très beaux. Tortue. Une tortue. Une grenouille. Une grenouille. On passe maintenant aux animaux sauvages. Voici quelques animaux sauvages et féroces. Les animaux sauvages هما الحيوانات المتوحشة اللي تعيش في البر. نعيطوا لها متوحشة لأنها ليست أليفة. الكونترير تاع أليفة عكس أليفة متوحشة. Tu veux du jeu? très قاسم بشوية. Très bien. On continue. لكن فيروس تشفاو على هذا الاسم. فيروس هي الحيوانات المفترسة اللي ما تعطي حتى حاجة. هي الحيوانات المفترسة. allez on commence. un éléphant هو حيوان مفترس. ليس مفترس، هو حيوان متوحش لأنه يعيش في البر. هو حيوان متوحش. إذن c'est un animal sauvage. On dit que l'éléphant est un animal sauvage. La girafe. Est-ce que la girafe est féroce? Elle n'est pas féroce. Elle fait pas du mal à une mouche. La girafe, d'accord? La girafe تعيش في السفاري. نلقاوها في السفاري وهي تتميز بأنها أطول حيوان. un llama هذا الحيوان يشبه الجمال من عائلة الجمل.
d'accord. لكن نلقاوه في الامريكان جينيرالمون نلقاوه في امريكا، يعيش بكثره في امريكا، هو والالباغا. عندنا الالباغا يشبه له بزاف، برك شويه قصير عليه وما فيش الصوف بزاف في راسه. un okapi. Un okapi. هذا l'okapi, c'est la même famille que la girafe. C'est la même famille que la girafe. هايلك la girafe. وهذا, c'est son petit cousin. D'accord? On dit que l'okapi, c'est le petit cousin de la girafe. عندهم خاصية la même. أنهم عندهم لسانهم quelle couleur? Violet. Ils ont une langue violette. D'accord? هذه من خصائص la famille تاع les girafes. Donc la girafe, l'okapi, tout ça. Un cerf. Un cerf. Un cerf. شوف هذا le cerf يا شباب. Un cerf. Crocodile. Crocodile. Le crocodile, il est très féroce. attention, il est très féroce. هو مفترس، يأكل كلش، يأكل الإنسان، يأكل الحيوانات، يأكل même حيوانات كبيرة يأكلهم. D'accord? Un rhinocéros. Rhinocéros. Répétez avec moi. Un rhinocéros هو حيوان ضخم جدا، من أضخم الحيوانات. هو وأيضا شقيق زميله l'hippopotame. L'hippopotame ou rhinocéros سمان بزاف. وعندنا aussi l'éléphant. C'est des animaux très costauds. بزاف سمان، ماشي سمان، يوزنوا بزاف. لي بيبي تاعهم يقدروا يوصلوا حتى القنطر. هذا الزويوش الصغير راكم تشوفوا فيه، هذا اسمه le pique-bœuf. Le pique-bœuf. On l'appelle le nettoyeur des animaux. هذا الحيوان ياكل ينيطواي كاع الحيوانات براتيكمون اللي عايشين في لي لاك تو سا. ولا وعلاش؟ باسكو الحيوانات المتوحشه تعيش فيها حشرات في الجسم تاعها. هذا الحيوان، هذا الزويوش الصغير هذايا واسمه لو بيك bœuf. Le pique-bœuf, il a un bec. هنايا il est orange. وكاين واحد اخر اللي عنده des becs rouges. Un bec rouge. Ils sont عندهم une petite différence. كاين اللي يحبوا تاع اللي في الماء، اللي يعيشوا في الماء كيما لي بوبوتام. ديجا لي بوبوتام لو بيك-bœuf c'est son meilleur ami. عايش معاه ما يخطيهش كامل. D'accord? ويحبوا بزاف باسكو il nettoie son corps. باسكو هذوك الحشرات ياكلوا بزاف في الجسم. اذا هو بكونه ياكلهم. هاوليك هنايا il est en train de les manger il est en train de manger les insectes. les insectes هما الحشرات اللي موجودين على جسم الحيوان. وهذه c'est une girafe. il est en train de manger les insectes qui se trouve sur la peau de la girafe. Voilà. كملنا؟ لا ما كملناش. ريحوا شوية. هل أنتم مستعدون لخوض أكثر في أحماق السفاري؟ مستعدين ولا لا؟ مستعدين؟ نزيدوا؟ كاين بزاف حيوانات نتعلموها. واش تعلمنا حتى الآن؟ في الحيوانات المتوحشة والمفترسة شفنا بزاف حيوانات. On a vu l'éléphant 1 2 la girafe 3 lama 4 l'okapi 5 le cerf 6 crocodile 7 rhinocéros hippopotame 8 9 le pique-bœuf. هذا داخل من الحيوانات الطائرة. دونك العصافير. دونك نكمل. هل أنتم مساعدين؟ تقولوا كاع نعم. جيد. très bien. on dit oui maîtresse. le هذا c'est quoi؟ شنو هذا؟ c'est quoi؟ c'est un petit chat.
Non, c'est pas un petit chat, c'est un petit singe. Non, c'est un lémurien. Lémurien. Lémurien, c'est حيوانات عايشة en particulier في جزيرة مدغشقر. À Madagascar, on trouve beaucoup de races. نلقاو أصناف عديدة من الليموريان. كاين سيفاكا معروفة أيضا تاني بزاف تما. يعيشوا بزاف تما. سينو إذا لقيناهم أيور نلقاوهم في الحدائق. داكوغ كي نلقاوهم في العالم نلقاوهم في حدائق. كاينين بزاف في الحدائق في ان بو بارتو او موند. عندهم لي سيفاكا ولا لي ليموريان. ليموريان هما مزيج ما بين شادي و حيوان واحد اخر. هذاك شوف عنده واش عيطولها هاديه الديل تاعو طويل ومخطط يشبه كيما التخطيط تاع لو زرب. هذا الحيوان الكسول كاع تعرفوه ولا لا؟ هذا سي ان باريسو. on appelle le paresseux. le paresseux c'est هذا الحيوان شوفوه يعيش نلقاوه في الادغال جينيرالمون ولا ادغال تروبيكال اي تو سا. نلقاوه بزاف تروبيكال في دي فوري تروبيكو اي تو سا. وهذا الحيوان يباس لا جورني وهو هكا معلق على الشجره وراقد. ينوض غير باش ياكل ما يمشي ما والو. داكوغ عايش في الشجره ياكل ويرقد. سي بور سا نعيطولو الكسول. En français, c'est un paresseux. Un paresseux. Les singes. Les singes. Les singes, معروفين أنهم أذكياء. نروحو. Attends, termine le cours après نروحو. D'accord, Samy. Alors, Samy. Oh, Samy, arrête. Tu fais bêtise, hein? Une seconde. La souris ماشي تمشي مليح. Voilà. Alors, on regarde bien. هاد التصويرة ماخوذة من هادو comment les appelle. في بجاية. D'accord. Je sais pas comment on l'appelle. في أوقاس وقيلة. Donc هادي الصورة ماخوذة من بجاية. C'est des singes algériens. On les appelle les magots. Un magot. Le magot. D'accord. C'est كاين plusieurs races mais هذا c'est le magot. هنا هذا c'est le chimpanzé. Le chimpanzé. هذا chimpanzé ما عندناش في الجزائر. D'accord. Chimpanzé. هذا c'est un singe araignée. Araignée عنكبوتي. هو القرد العنكبوت. لو سان ما يهمنيش بالعربيه نتعلموه بالفرنسيه. داكوغ ما نسحقوش ما لازمش دوكا نقعدوا نترجموا دونك نسيو نفهموا الحيوان. اذا سي لو سانج araignée. Le singe araignée il balance beaucoup dans les arbres. D'accord. Le singe hurleur. علاش نعيطوا له hurleur parce qu'il crie beaucoup يعيط بزاف. Hurleur, il يعيط بزاف. D'accord. Donc c'est un singe hurleur. On a le singe algérien. هدايا اللي هو il est un peu partout au monde لكن عندنا بزاف في الجزائر منه. هو le magot, le chimpanzé, l'araignée, le singe araignée et le singe hurleur. هدايا وشنو هذا كاع تعرفوه. غوريلا. un gorille. Ou le gorille il est très féroce, hein. Il est très féroce. هو مفترس لكن مسالم. يفترس عندما يحس بالخطر. كيحس بالخطر كيما لي اورس اوسي ما تدناش ليه ما يدناش ليك. داكوغ. سواء تدنا ليه ولا تدنا لولادو il devient très féroce. يصبح متوحش. Le serpent. À votre avis, le serpent c'est un animal féroce ou sauvage? Il est sauvage et féroce.
à la fois لأنه يعيش في البر ومفترس. il attaque beaucoup les gens ما يعطي والو اللي لقاه. كاين les serpents qui sont carnivores وكاين اللي sont herbivores و la plupart c'est des carnivores. يعيشوا ياكلوا les insectes. كاين ياكلوا les insectes وكاين ياكلوا des animaux ياكلوا des grenouilles et tout ça. دونك مفهومهم يبان صغير بصح كي يطبعوا حيوان كبيره. J'ai vu خطره في un reportage il a mangé un lapin. un zèbre الحمار الوحشي هذا لو زيرب كامل نعرفوه تاع زاد هذاك زاد سي كام زيرب. un renard il est très beau ce renard il est très mignon. هذا c'est le renard d'Europe. سي هذا لو renard يعيش في اوروبا تجي قصير بشويه ومشعر بزاف مشعر وغو نلقاو لا كولور تاعو راهي تشينيه رايحه للمارون. داكوغ. un jaguar هذا باوربوينت درتو على جالكم. داكوغ. واسمو هذايا لو ليوبار. شوفوا لو جاكوار كيف داير. شوفوا لي طاش تاعو باش تفرقوا بيناتهم لازم تعلموا تفرقوا ما بين لو جاكوار و لو غيبار اي لو ليوبار. داكوغ. كاين كبار عليكم ما يعرفوش. هذا لي طاش تاعو فيه شغل ان رون والداخل ان بو مارون افيك دي كيلكو بوين. شوف شغل مرسوم. Par contre ça, non, fait des taches, mais des taches noires. وفيهم la surface complète ملونة ما فيهمش نقاط الداخل. هذا le lynx. هذا هر on dirait قطة يشبه القطة même في لا تاي تاعو et tout ça هو جاي شوية plus musclé que القطة لأنه sauvage. يعتبر قطة من القطط. داكوغ. من سلالة القطط كيما ميم لو غيبار et le léopard et tout ça. هاوليك دونك يشبه سوا القطة. لا سول ديفيرونس ان عنده في ودنيه هنا عنده شعيرات طالعين. شوفهم هنايا يبانوا خير. داكوغ. عنده شعيرات. وهذا حيوان مفترس. داكوغ. ياكل حيوانات ياكل اللحم من اكلات اللحوم. دونك سي ان كارنيفور. لو هذا سي واسمو ان بوما. تعرفوه لو بوما هو حيوان مفترس ايضا. دونك سي ان انيمال تري فيروس. ان بوما et ça c'est le puma noir. عندنا عدة سلالات من plusieurs races على اختلاف المناطق. هذا لو غيبار. شوفوا الشكل تاعو يجي طويل وعنده شغل عروره هنايا الى هنا مسكلي وهنا شويه فارغ. وعلاش الجسم تاعو داير هكذا؟ لانه يعتبر من اسرع الحيوانات خاصة من لاغاس تاعو هادوما. داكوغ. يجري بزاف يجري فريمون يقدر يجري بالبزاف وهو حيوان شرس. le lion le roi de la forêt. le lion هذه لا ليون الأنثى تاع لو ليون نعيطوا لها لا ليون ou une lionne. un lion. D'accord. On passe à autre chose. هادوما الحيوانات اللي ما نحبهمش كامل. ما نحبهمش. هادو لي ليان. D'accord. هادو لي ليان c'est des mangeurs de c'est des tueurs
enfin, c'est pas des tueurs, c'est des animaux qui mangent les. En tout cas, même c'est des tueurs aussi. Hein. On a que c'est des tueurs parce que ما يراطوا والو حيوانات يراtent rien. Ils mangent tout ce qui bouge. Et puis ils mangent aussi, c'est des voleurs de nourriture. Donc حيوانات أخرى مفترسة تفترس حيوانات وهما يجوا يفترسوا هذاك الحيوان malgré يكون شرس ويدولوا الغنيمة ديالو وياكلوها. Donc هادوما الحيوانات ils sont très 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 méchants. Moi je les aime pas. عندهم un caractère de voleurs, d'escrocs, tout ce que tout ce qu'on veut. Ils sont très très malins et puis ils sont pas très copains avec les lions. Mais les lions هما العدو الكبير ديالو. داكوغ واصلا نلقاو لي ليان عايشين قرب لي تروبو تاع لي ليون. وعلاش؟ باسكو يقعدوا يعسوا فيهم اذا خلاو الماكله، باسكو لا ليون هذيك لا ليون المراه تاع لو ليون تصيد تري بيان. دونك كي ياكلوا كاع العائله هذيك لا كاركاس اللي خلوها هادو لي ليان يجوا يكملوا كلش. داكوغ وياكلوا بزاف الجيفه. نزيدو نكملوا. Voilà, on a terminé. Alors, j'arrête pour le cours d'aujourd'hui. في هذه النقطة ومازالونا زوج نقاط. مازالنا on découvre ensemble les insectes. Le monde des insectes aussi, il est très très large. Ou الحيوانات المائية. D'accord. Donc, je termine mon cours par une petite révision. On a vu grosso modo. Qu'est-ce qu'on a vu? On a vu beaucoup d'animaux. Hein? C'est une grande, c'est comme une. On a vu plusieurs. Je vous dis, alors là, c'est une petite image qui résume les animaux sauvages qui peuvent être. Alors, le chien, le chien. Le chien, mais sauvage, mais il y a une race qui est sauvage. D'accord? هذيك la race ما تعيش مع الإنسان. الكلب الوحشي كاين. D'accord? وكاين مام في الثلج. D'accord, هذا c'est Sifaka شفناه. Ça c'est Mino. Alors le chat كيما le lynx. D'accord? ماشي le chat اللي يعيش عندنا. le vautour هادو ما نشوفوهم الحيوانات هادو الطائرة وحدهم. هذا الجمل هو متوحش ماشي متوحش متوحش عفوا ماشي مفترس هو مسالم. le hibou هادو نشوفهم في الطيور. le perroquet. D'accord? C'est quoi ça? Je sais pas. Alors, le guépard, le crocodile, la grenouille, le cerf, l'éléphant. On a le panda géant et le tigre. Le tigre. Alors, vous avez la petite souris aussi. La petite souris, la petite souris. سي حيوان متوحش يقدرونش نلقاوه في الغابات نلقاوه في لي ترو تاع الشجره يعيش بزاف هو ولي غا. دونك لي غا هما واش نعيطوا لهم لي غا بالعربيه شي الفئران بون جو سي با. هذا لو كوالا. لو كوالا يعيش في الاسترالي كيما لو كونغورو يعيشوا في الاسترالي. الكونغورو هو هذاك الحيوان اللي عنده شكاره الانثى تاعو عندها شكاره ودير بيبيها ويصوتيو طيو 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 يعيشوا في الاسترالي. و لو كوالا اوسي لو كوالا هو في حيوان يعيش بزاف في الاسترالي وراهو في الانقراض كما اغلبيه الحيوانات راهم اون فوا دو ديسباريسيون. وهذا الحيوان معروف انه تري كانا عاطفي ويحب لي كالا يحب كي ترفدو وتكاريسيه هي تو سا يقدر يكون اليف. داكوغ لكن الميليو ديالو وين يعيش في البر نلقاوه في الغابه تاع الاسترالي. داكوغ يعيش بزاف في الغابات تاع الاسترالي. فوالا واش كاين تاني؟ الوغ لي بول كما نعرفوا لي بول والراجل والذكر تاعهم نعيطوا له لو كوك.
le coq. Les petits تاوعهم نعيطوا لهم les poussins كما اللي كتبناه في الدرس السابق. عفوا استغفر الله. هذه البطة. نو عفوا ماشي البطة، الوزة الوا. داكوغ. هاي ليك البطة. لو كانار. البطة سي الكانار. لي موتون واش قلنا؟ واش نعيطوا لها المراه ديالهم؟ النعجة. واش نعيطوا لها؟ لا بروبي. ولادهم واش نعيطوا لهم؟ دي انيو. هذا واش نعيطوا له؟ لو بوك. والانثى تاعو سي لا chèvre qui donne beaucoup de lait. Le taureau. La vache et ses petits veaux, les veaux. On les appelle les veaux de lait parce qu'ils يشربوا بزاف الحليب من عند امهم، يقعدوا قريب عامين. Le âne. Bon, mais je prononce pas واقيلا bien parce que مازالني شويه enrhumée. عفوا. Un cheval. lapin كيكون هذا اللابان نلقاوه يعيش إلي دوميستيك، يعيش عندنا في الديور، نلقاوه في لي بوتي جاردان كاينين عندهم، وكاين حتى اللي يعيشوا في لي زابارتمون. داكوغ. ويعيش ايضا في لي فيرم. نقدروا نلقاوه في دي فيرم. اللي يعيش في الغابه واش نسموه؟ lièvre. D'accord? قطة. Qui aime un chat aime tous les chats. Chien, le meilleur ami de l'homme. هذا اسمه tout de suite لازم تقولوه، ماشي بمساعدة لا ماما. مش فاولو؟ c'est un signe. Tortue, grenouille, éléphant, girafe. Le cousin taha c'est le okapi, c'est un cerf. La gazelle aussi, la même famille. هادو الحيوانات. حاوليك لو كونغورو اللي قلت لكم عليه، هذا هو لو كونغورو ولو كوالا يعيشوا في الاسترالي. داكوغ. ان شاء الله في الحصه المقبله اذا حفظتوا مليح